Цхьаболчу наха АллахӀе доьхуш шортта доӀанаш до. Делахь шаьш дехнарг кхочуш хилла ца карийча, дегнаш чу гӀайгӀа а, бала а богӀу царна. Наггахь шеконе дехьа а долу иза. Вай дӀахаийта олу цаьрга: шуна хаийла, АллахӀа Шега дехначунна Ша доӀанна жоп лур ду аьлла чӀагӀо йина хилар. Делахь, доӀанна жоп далар массо а хенахь ахь дехнарг хьуна даларца дац. Ахь дехначул тӀаьхьа АллахӀа, хьалхарниг, ахь дехнарг лур ду Цо хьуна, шолгӀаниг, я ахь дехначун меттана хьуна къематдийнахь ял кечйор ю Цо, я цуьнан меттана цхьа бала юхатухур бу Цо хьох. Кхин цхьа хӀума а ду хьуна коьрта. Ахь дехнарг хьуна хаа а ца хууш, хьуна зене долу хӀума а хила йиш ю. Цундела АллахӀа хьох и вон хӀума юха а тоьхна, ахь дехна долу, цуьнан меттана дика хӀума дала мега хьуна. Цундела АллахӀан къинхетамах дог ма диллахь.